Reit, ydych chi'n barod am stori fach nawr cyn bod ni'n mynd I gysgu? Ydyn. Pa stori sydd gyda chi ar ein cyfennu heddi, Mamgi? A'i stori antur yw hi. Gobeithio tawe, fi'n dwlu mynd ar antur. Gewn ni weld. Amser maes yn ôl. O'r hen ffôn digywilydd na. Byddai nôl yn y man. Ond peidiwch chi a chyffwrdd ar llyfr na nawr, iawn? Iawn. Beth ni'n mynd neud ar eb stori? Sa'n gwybod. Pa frwg wneithos o gorau ni'r llyfr a'i ddarllen ein hunain? O, sa'n siŵr. Weda mam diwth neu beidio I gyffwrdd iddo fe. A ers pryd wyt ti'n gwrando ar bopeth mae'n mynd i weid? Gwed. Gwir. Dewch mlaen te. Y tri ohonom ni. Gyda'n gilydd. Iawn. Beth sy'n digwydd? Sa'n siŵr iawn. O na, dylen ni drando mam di mynd maith. Wel, mae'n rhy hwyr. Byw nawn ni. Beth yn y byd yw hwnna? Neges fi'n credu. Croeso I oes Hywel Dda. Pwy? O na! Beth ddigwyddodd? Ble yn y byd mawr I ni? Sa'n siŵr iawn, ond mae da fi deimlad bod ni wedi teithio drwy amser. Teithio drwy amser? Paid a bod yn sili. Ti'n siŵr? Wel, mi lyncodd y llyfr ni, a welwch chi pa mor hen hwnna. Ti'n meddwl ein bod ni mewn yn y llyfr? Wel, wrth gwrs sy'n bod ni. Siwt yn y byd ni mynd I ddod mas o fan hyn? Sa'n siŵr iawn siwt gwreiddo ni mae ddechrau. Hei, boys, dryswr. Beth yw e? Sa'n siŵr iawn, ond mae'n sgleinio'n bert y beth. Chi'n meddwl taw darn o air yw e? Falle. O, hei, fyddwn ni'n gyfoethog nawr. Allwedd. Siwmai. Mae'n Allwedd yn siarad. Beth nesa? Helo chi. Helo. Ni'n siarad da Allwedd. Odyn. Paid. Rhagofan. Rhagofan beth? Sdim anach chi fod ofyn. Ani ydw I. Ani Allwedd. Ani Allwedd. Allu di'n helpu ni? Wrth gwrs, dyna pam dwi ma. Wel, ni di glanio fan hyn, a di ni ddim yn gwybod yn iawn le I ni. Roedd mam gia fi'n darllen stori ni ac fe ganodd y ffôn. Wedodd hi Fi'n gwybod yr hanes I gyd. Glywes i'r ffôn a mam gi'n dweud wrthoch chi am beidio cyffwrdd yn y llyfr. Peidiwch a phoeni. Ydych chi'n barod am antur? Odyn glei. Wel, fe ai a chi ar daith o'n gwmpas oes Hywel Dda ac fe gewch chi gwrdd â gwahanol swyddogion y cyfnod. Pwy oedd Hywel Dda? Brenin oedd Hywel Dda ac mi roedd e'n byw nôl yn y 10fed ganrif. Waw! Mae hwnna'n bell yn ôl. Ydy wir? Ydych chi'n barod? Ydyn. A dyma ni yn y stabal, ac fel y gwelwch chi mae'r lle'n llawn anifeiliaid. Ac mae'n edrych yn debyg fod y gofna wrth ei waith fyd. Ti'n iawn. Mae'n bwysig I ofalu am garnau'r ceffylau. Pwy sydd draw fan cote? Y pen gwastrod yw na. Fe sydd yn gofalu ac yn bwydo'r anifeiliaid I gyd. Beth wedys di oedd ei enw e? Pen rhywbeth. Pen gwastrod. Fan'na enwod. Os chi'n meddwl bod hwnna'n enwod? Araswch chi nes chi glywed y gweddill. Ha! Pwy yw rheina? Mae rhywbeth rhyfedd yn mynd mlaen yma. Yn gynta, Allwedd sy'n dod yn fyw. A nawr, cwningod sy'n siarad yn ni. Od iawn. Carwyn ydw I. A Cara ydw inne. Helo. Byddwn ni wedi dod ar draws sawl enwod erbyn I ni orffen ein taith. Ydych chi barod I symud ymlaen? Ydyn. Nawr te. Corn hela oedd hwnna. Ie wir, dilynwch fi.
a dyma nhw yn barod i fynd I hela. Beth yw enw'r gwahanol swyddogion? Welwch chi'r gŵr gyda'r aderyn? Wel fe yw'r hebogydd. Sa'n licio golwg yr aderyn na. Swydd yr hebogydd fyddai gofalu am yr hebog a mynd ag ef allan I hela. Beth am y gŵr ar waiwffon? Dyna'r rhyngyll, un o'r helwyr. Fi cymryd tar un ar corn hela nath y sŵn mawr gynnefach. Ti'n iawn. Oes enw od gyda dyntefyd? Y pen cynnydd a fe yw prif heliwr. Mae fe'n edrych yn bwysig. Wallwn ni ddim bod yn hir y ffordd hyn, Cara. Ti'n iawn, Carwyn. Dyn ni ddim am fod ar blat cyn diwedd y dydd. Ha! Dere gloi? Beth yw'r sŵna? Amser I ni symud ymlaen fi'n credu. Dewch, dilynwch fi. Beth yw'r holl bobl yma? Rydym wedi cyrraedd y llys. Llys? Oes barnwr gyda nhw'n hyfnod Hywel Dda fel sydd gyda ni heddiw? O ie, a chyfreithwyr a lot o bobl yn eistedd yn yr heithgor. Wel oes fel mae'n digwydd, dacwr barnwr a llyfr bach yn ei law. Beth yw pwrpas y llyfr bach na? Llawysgrif yw'r enw arno, ac yn y llawysgrif mae Chyfreithiau Hywel Dda. Cŵl, mae'r llyfr na'n ddigon bach I rhoi yn eich poced. Ti'n iawn. Mwyn i'r barnwr ei gario un llys i'r llall. Pwy sy'n eistedd wrth ochr y barnwr? Dyna prif swyddog y llys, y pen teulu. Mae'r gŵr ar wisg ddeiliw yn edrych yn bwysig. Y disdain yw'r enw arno. Beth sydd awen I ddwylo? Disgyl. Roedd hyn yn dangos pwysigrwydd. Mae pawb yn gwisgo nod, so chi'n meddwl? Wrth gwrs ni'n ôl yn y 10fed ganrif. O dim onesies I dal prynu? Hei, Cara, licen ni cael onesie? A fi nefyd, un teigr. Ra! Mae'n bryd I ni symud ymlaen. Beth yw'r sŵn a flafar yma? Beth yn y byd mawr sy'n ymlaen yma? Mae rhyw halu balw yn rhywle. Mae'r iar mewn tipyn o bicil, Drian. Beth yw'r dyn sy'n rhedeg ar ei hôl hi? Y cog yw hwnna. A beth yw ei waith e? Rhedeg ar ôl ei ieir wedyn ni. Y cogydd yw'r cog, a wedyn ni ei fod yn chwilio am rhywbeth I swper. Mae fe'n edrych yn ddoniol ta beth. Ti'n iawn. Mae gwylio'r cogydd yn straffaglu wastad yn ddoniol. O, di wir, o leia ddim cwningen sydd I swper heno. Drian ar iar fach. Pob lwc iddi. Wel, ni wedi dysgu tipyn am wahanol swyddogion oes Hywel Dda. Fi ffili credu bod ni'n ôl yn y 10fed ganrif. Diolch I ti, Annie Allwedd. Ond mae da ni un cwestiwn I ti. Sut ni'n mynd I ddod nôl i'r presennol? Peidiwch â phoeni. O na, mam gi yw hwnna. Beth sy'n ni'n mynd I wneud? Does dim eiliad I golli, dewch. Mae wedi bod yn braf cwrdd â chi. Mae'n ddrwg da fi, Annie Allwedd, ond sy'n amser I falu awyr fel hyn. O na, chi'n iawn. Rhowch fi ar y llawr. Diolch, Annie Allwedd. Can I ddod nôl am dro rhywbryd to? Wrth gwrs. Waw! Oedd hwnna'n cŵl! Cofiwch, dim gair am hyn wrth mam gi. Dim gair. Dim gair wrth neb. Neb. Addo. Hei! Sht! Mynd gi. Ia, blantos fach da. Wedi mynd I gysgu heb stori. Nos da.